Joven na'in-tolu iha área Audian asaltu rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, tanba la fó servisu nu'udar bairru-na'in, maibé fó fali servisu ba ema husi bairru seluk. Kronolojia akontesimentu ne'e katak, iha loron 10 fulan Dezembru, tuku 8 kalan, Delta Base PNTL simu informasaun katak, joven sira asaltu rezidénsia Vise-PM. No iha akontesimentu ne'e, MB nu'udar vítima ne'ebé fó seguransa ba rezidénsia Vise-PM, hetan asaltu husi suspeitu na'in-tolu, no konsege tuku vítima iha parte matan to'o bubu maka'as. Tanba vítima mesak labele hasoru suspeitu na'in-tolu, maka nia deside halai tama ba uma laran foti samurai hodi duni suspeitu sira. Hafoin kazu ne'e akontese, patrullamentu Eskuadra Na'in Feto to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi halo atuasaun ba kazu refere. Horikalan, dia 10 de dezembro de 2025, iha oras tuku 8, Delta Base simu informasaun katak iha asaltu ida iha rezidénsia Sua Exelénsia Vise-PM nia rezidénsia. Wainhira vítima ida naran Mariano Barreto, ne'ebé maka security iha rezidénsia Sua Exelénsia PM ninian. Vítima ne'e mai hosi hela iha Caicoli, atu mai servisu hanesan security iha Vise-PM ninia rezidénsia. Depois to'o iha rezidénsia, hetan asaltu hosi sidadaun na'in-tolu, suspeitu na'in-tolu, ne'ebé maka halo asaltu ba vítima Mariano Barreto. Hodi tuku, tebe, hetan pankada iha matan kukun parte loos, bubu boot. Tanba ne'e, komu vítima mesak, labele hasoru sira na'in hirak ne'ebé ema barak, entaun vítima halai ba iha uma laran, foti samurai, duni sira na'in suspeitu hirak ne'e hodi halai fila. I la kleur ita-nia patrulla Na'in Feto mós to'o iha fatin, suspeitu konsege halai sees tiha, maibé ita-nia patrulla nafatin duni tuir, hodi kaptura kedas suspeitu na'in-tolu, hodi lori mai halo identifikasaun 12 horas do tempo iha Eskuadra Na'in Feto. Suspeitu na'in-tolu ne'e naran inisiál maka VS, DS ho GJ. Suspeitu na'in-tolu ne'e agora daudaun detein hela 12 horas de tempo hodi halo identifikasaun, hodi kontinua prosesu de investigasaun. Samurai ne'e iha seguransa mak lori ka ou suspeitu sira lori? Hanesan ohin fó-hatene ona katak, kuandu vítima Mariano Barreto ne'e tanba nia security iha ne'ebá, depois sira halo asaltu ba nia, komu nia mesak, labele para atu hasoru sira barak, entaun nia mak halai tama ba foti samurai, tanba halo autodefeza ba ninia an, entaun nia foti samurai hodi duni suspeitu sira hodi halai. Depois de halai hotu maka polísia hetan informasaun, patrulla sira to'o kedas iha fatin, buka tuir kedas suspeitu, kaptura kedas, lori kedas ba iha Eskuadra Na'in Feto, hodi halo identifikasaun durante 12 horas de tempo. Agora daudaun, sira sei detein hela iha sela, hodi kontinua halo prosesu. Komandante PNTL Munisípiu Dili ne'e afirma katak, motivu husi kazu ne'e maka suspeitu sira nu'udar bairru-na'in la simu vítima husi fatin seluk ba servisu iha bairru refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.